Ita iha ita-nia oin, iha instrumentu ida ne'ebé mak ita uza. Ne'e mai tanba ita-nia maluk sira-nia laran-luak atu tulun ita iha ita-nia estasaun ida-ne'e, atu bele hahi'i Maromak di'ak liután liuhusi instrumentu sira. Ita agradese ba Maromak, ita agradese mós ba família ne'ebé maka, ba maluk sira ne'ebé maka fó ona, oferese ona pianu ida-ne'e mai ita. Ita husu atu ita hotu-hotu bele kuidadu ho di'ak, nune'e ita bele uza iha ita-nia estasaun ida-ne'e ho di'ak. Entaun, ita husu Maromak nia bensaun, antes ita atu hahú ita-nia misa, ita fó bensaun hela ba órgaun ida-ne'e, depois mak ita hahú ita-nia misa. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i horik ho imi. Ita harohan. Maromak ne'ebé hakiak no halo santu buat hotu-hotu, fó ita futar liafuan, haraik bensaun ba pianu ida-ne'e. No tulun ema hotu ne'ebé uza nia tuir Ita-Boot hakarak no ukun fuan. Atu fó agradese, temi Ita futar naran santu, no simu di'ak ba isin tulun ba klamar. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu, domin ba Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Ami Aman ne'ebé iha lalehan, halo Ita-nia naran, halo Ita-nia reinu mai, Ita-nia hakarak mak iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ba ha'u oan na'in, haraik perdaun ba sala, haraik pertua ba ami, haraik ba sala, haraik ba sala. Ave Maria, grasa haraik Ita-Boot, Ita-Boot iha Jesus di'ak. Santa Maria, Maromak nia inan, hanoin ba ami sala, oras ne'e, oras ne'e. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Maromak nia loto, bensaun ba ita, Pai, Filho e Espírito Santo.